Va fini, va fini, va fini, va fini.
así. Ciela, dice, dale como si alades, dale como un beso. Oh, who loves me? Who loves me?
louco. Como veja se passa o homem? Que laço? Que geração? Quando eu sorti? Que laço você tem? Não que vamos sorti. Jésus, à vos pieds, Seigneur.
nous téléspectateurs, à dire son nom. Jésus, c'est Alpha. L'église.